SAMES hala'o diálogu ho FONGTIL, hodi ko'alia kona-ba funsionamentu SAMES, relasaun ho jestaun ai-moruk iha rai-laran. Atividade diálogu ne'e rasik realiza iha edifísiu SAMES Kampung Alor, Dili, segunda-feira, loron 14 fulan Agostu tinan ne'e. Diretór Ezekutivu Servisu Autonomia Medikamentus no Ekipamentu Saúde, Santana Martins, afirma, sosiedade sivíl sira bele bá vizita SAMES, hodi haree direta situasaun ne'ebé iha, no SAMES la'o tuir baze legál ne'ebé iha. Esklarese katak ami disponivel para sosiedade sivíl sira bele mai vizita iha ne'e para haree direta situasaun ne'ebé maka ami hala'o tuir kompeténsia ne'ebé maka tuur iha baze legál sira. Ne'ebé ohin ami konsege realiza duni sorumutu ida-ne'e, ne'ebé ami esplika buat balu ba sira, kolega sira-nia interpretasaun. Enkuantu Diretór Ezekutivu FONGTIL Valentim da Costa Pinto dehan, enkontru ida-ne'e atu rona besik no haree besik liután funsionamentu SAMES nia lala'ok liga ho jestaun ai-moruk. Hetan konvite atu mai rona besik liu no haree kona-ba funsionamentu SAMES IPL nia lala'ok, relasaun kona-ba ita-nia jestaun ai-moruk iha ita-nia rai. Ne'ebé agradese tebes hamutuk ho ita-boot sira, ohin ita mai haree ho besik liu saida mak sai hanesan lala'ok kona-ba jestaun ai-moruk no medikamentu sira iha ita-nia rai. Ita haree ho matan, ne'e buat ruma ne'ebé ke di'ak tebes, maibé presiza tan halo apoiu mai ita-nia governu para ita bele mellora di'ak liután ita-nia jestaun sira kona-ba ai-moruk no medikamentu sira iha futuru, para ita bele asegura di'ak kona-ba direitu sidadaun hodi hetan tratamentu saúde ne'ebé ke di'ak. Iha diálogu ne'e, SAMES mós rekomenda ba entidade hotu atu apoiu SAMES lori prosesu ezekusaun orsamentu ne'e ba orsamentu multianuál baze, revee fali rejime aprovizionamentu hodi SAMES utiliza. Hafoin diálogu, Diretór Ezekutivu FONGTIL, Valentim da Costa, ho diretamente vizita armazén SAMES nian. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.